Tu as l'air de mauvaise humeur. Serait-ce parce que j'ai fait mourir ton fils ? Non, Caius. Au contraire. Au contraire. Que j'aime que le visage démente les soucis du cœur. Lépidus, personne ne m'est plus cher que toi. Rions ensemble, veux-tu ? Et dis-moi quelques bonnes histoires. Caius. Bon, je raconterai alors. Mais tu riras. N'est-ce pas, Lépidus ? Ne serait-ce que pour ton second fils ? Et puis d'ailleurs, tu n'es pas de mauvaise humeur. Oh ? Au contre ? Au contraire, Caius. À la bonne heure. Bien. Écoute maintenant. Il était une fois un pauvre empereur que personne n'aimait. Lui, qui aimait Lépidus, fit tuer son plus jeune fils pour s'enlever cet amour du cœur. Ah, naturellement, ce n'est pas vrai. C'est drôle, non ? Tu ne ris pas ? Personne ne rit. Bien. Je veux que tout le monde rie. Toi, Lépidus, et tous les autres. Levez-vous et riez. Je veux, vous entendez ? Je veux vous voir rire ! Non mais regardez-les. Rien ne va plus. Honnêteté, respectabilité, sagesse des nations, qu'en dira-t-on ? Rien ne veut plus rien dire. Tout disparaît devant la peur. Hein ? La peur. Ce beau sentiment sans alliage. Pur et désintéressé. Un des rares qui tire sa noblesse du ventre. Et parlons d'autre chose à présent. Voyons, Kerea, tu es bien silencieux. Je suis prêt à parler, Caius. Dès que tu le permettras. Parfait. Alors tais-toi. J'aimerais bien entendre notre ami Mucius. Ok, coupé.